Akademiyanın açılmasına deyni kararlandı geçirmää yarışmakları basketbolda Gagauziyanın Açık kubaında. Gençlik hem sport bakanı Sergey Stoyanoglo nışannadı Komratta basketbolun ilerletmesinin önemliini hem hep ölä hazırlanmış yarışmaklar vereceklär stimul, ki taa çok insan zanaatlansın bu sportlan, sayêr Sergey Stoyanoglo. Büünkü turnir açêr turnirleri te bu kapalı salonda, ani angısını bizä yaptılar bizim türk kardaşlarımız. Biz umutlanêrız, ani bu kapalı salonda geçecek çok gözäl turnirlär, gözäl oyunnar da bizim Gagauziyanın sportunu biz kaldıracez taa üüsek uuruna. Kimdä peydalandı ideya açmaa Komrat Horis klubunu? İdeya açmaa Komrat Horses klubu geldi Çadırın bir basketbolcusuna, Evgeniy Zimovskiy. O açêr Komratta Komrat Horses klubu. Da biz umutlanêrız, ani bu yıl bizim Moldovanın çempionatında Komrattan komanda oynayacek çempionatta basketbolcuların arasında. Yarışmaklarda pay aldı dört komanda: Çadır Basket, Çeşmäküüyün basketbolistleri, BAM Kişinöv hem Komrat sevenneri. Oyun pek kaaviydi hem kızgındı, kimsey istämäzdi kalmaa aşaa. Oyuncuların laflarına görä, yarışmaklar geçtilär üüsek uurda. Во-первых, огромное спасибо за организацию. Çok saa olsunnar, ani hazırladılar bu turniri da bizdä var bölä gözäl zal. Soperniklär dä, hepsi komandalar ii şindi oynadı, ki ilk oyunu kaaviydilär. Игра была. Мы будем и дальше. Biz ileri dooru pay alacez da isteeriz ileri dooru kazanmaa üüsek erleri. Так как мы занимаемся вот, как Biz çoktan oynêêrız basketbol, bu bizä meraklı, faydalı, da biz kaldırêrız basketbol kulturasını. И повышение культуры нашей, как баскетбольного вида. Çeşmäküüyündä var basketbol komandası, oynêêr ölä, açan çaarêrlar turnirlara, oynêêr. A ölä küüdä salt между собой karşılaşêr. Komratta basketbol akademiyanın açılmasının iniţiatoru Evgeniy Zimovskiy nışannadı, ani eni komanda peydalanıncasına Komrat toplumunda oynayaceklar erli sportçular hem başka devletlerdän. Güzdän başlayaceklar kabletmää küçük uşakları sekţiyalara. 2 yıl önce biz düşündük onu açma, ama inşallah bugün başlıyoruz biz. Yeni akademiya olacek. Komrat Beygir isim onnarın. Zaten şu an düşünüyoruz uşakları getirmää. Çok güzel bağlantısı başlıyoruz yapma Türkiyedän. Orada da arkadaşlar var, kim, hocalar, kim istiyor gelmää, oynama bizimnän, çünkü biz türk ve gagauz, biz aynı insanız, arkadaşlık gibi. Şu anda düşünüyoruz bugün için size bir şov göstermää. İnşallah sevineceksiniz. Sizi de bekliyoruz. Diğer gün de sizi de bekliyoruz. Siz geleceksiniz, bakacaksınız. Komrat kasabasının primarı Sergey Anastasov, angısı kendi zanaatlanêr sportlan, seviner eni sekţiyaların açılmasına hem ani uşaklarda olacek kolaylık ii koşullarda geçirmää yarışmakları. Görersin, ani bu ekiplar, ani geldilär, bunnar profesional ekiplar. Bizim dä kasabada hep olacek bölä ekiplar. Yavaş-yavaş biz bu işä verecez taa da büük. Dedim, görüşüncä futbol, nicä başka tip sportlar bizdä, ani var, basketbol da hep bizim kasabamızda, hem dä bütünnä top Gagauziyada olacek. Açık kubanın tarayıcıları oldular Çeşmäküüyün komandasının basketbolcuları, ikinci oldu Çadır basket klubu, üçüncü oldular BAM basketbolistleri. Komrattan çocuklar kaldılar dördüncü erdä. Hepsi kabletti diplom, para baaşları hem kuba. Zinaida Kanţer, Sergey Georgiev, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.